Ternyata iro to panrita rioloe betul-betul mengkaji secara dalam pekko bicarana barang bahagia atuo-tuongengnge. Ternyata nigi-nigi melo mattuju, pertama, tudakki ri asabbarengengnge. Yang kedua, tettokki ri lempue. Yang ketiga, appangkaukekki ri ada tongengnge. Yang keempat, dokoi nasaba sempajang. Saya rasa ininnawa sabbara e lolongeng deceng. Iyanaro yala sima mammula narekko to melo runtu deceng, to sabbara. Innallaha ma'as sabirin. Majeppu to sabbara e tuli sibawa Puang Allah Ta'ala.